Top 5 sound effect yang sering kalian dengar. Nomor 5 paling sering. Yang pertama udah pasti ada Get Out. Ya ini udah jelas lah ya, salah satu sound effect yang banyak dipakai. Biasanya ada di akhir video gitu. Yang kedua adalah sound effect bawa the hell. Gua suka nih sama sound effect ini. Biasanya gua pakai pas ada momen konyol gitu. Yang ketiga adalah, nah ini tuh namanya sound effect God damn. Emang agak kurang jelas suaranya, tapi itu yang bikin kocak menurut gua. Capcut Pro 15 langsung aja deh. Yang keempat ada sound effect Riz. Kayak ini gue suka sih sama suaranya, kayak toewewew satisfying banget. Yang kelima atau yang terakhir adalah sound effect We walk the talk.